Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lua o Me 27 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei i lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, susuga i le toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ma le nofo a alo. Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu, Reverend Awatama Tofaeono ma Katenari, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma Saipeti, Muliaga Telesoti ma Potafou, Pastor Iakopo Lama ma Aiga, Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Moana Tulolo Kapeteni Poloka Ivao Petala, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatu i Tootoo o Faleula Laau Namutasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le ao mamalu o si tatou Malo i lenei taeao fou i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, ae o le Fomai o le Tamaoaiga, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite i Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetaulua Manubu Salele, Tuitolovaa ma faletua ia Rosemarie, Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai i lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao Leota Suatele, Afioga foi Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Bifem Tufele. Le superhero o le tatou polokalame le Afioga i le Alii Faipule, Lealailepule Matafeo Tupuola Fepuleai Ituau Pepe Lealaimanua Lealaileauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Good morning. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takena Seri ma le faletua. Tatou sponsor mai Hawaii le Afioga ia Lilo Fotuamanu, Lilo Maiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Afioga ia Vui Nikola Uofo ma le nofo a ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia. Good morning Molly. Felise Fiuseni o Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo i Sini Ausetalia. Good morning Maria. Le malu ma Fafagu le Alamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Malo le soifua manuia Fafagu. Tupai o le Vaililigi Maumoa Nanuma Marina ma le nofo a alo. Good morning Marina. Faamanuia le Atua i tiute ma faiva o lenei taeao, ia aemaise foi o pisinisi o lo o galulue ai. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Good morning. Seuanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta Lofi Pole Patuu ma Viena Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Malo le soifua manuia. Telesia Sekola Sitika Too Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga. Good morning Seumalo. Malo le soifua manuia. Aso Vale Faalava au Tiotio i Nuu Ese Paula Banks Pepe Siitia Epa Lesina Leavai. Good morning Lesina. Faafetai tele lava ia te oe le tinā matua Lesina. Ia lea ua faamauina ia au pepa, ia uma le tatou polokalame ona ou tago lea e ta atu ia numera o pepa. Faafetai tele lagolago i lenei faamoemoe. Maria Akiau, Tuala Maria Blake Locke, Galuafi Saufo'i V, ia aemaise foi si ona alii ia Lauano Faaiu Faamau Moana Ekeloma Foketi Siamoa Evo Aiofaiva Rosalia Mupopo Mila Fei Leu Telesia Sanele Afoa. Good morning. Malo le soifua manuia ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, malo le soifua maua. Laufilia Rona Faigafa ma le faletua Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota. Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio, Faasavalu ma Faalogo Felila, ma Soeloloane Misa ma Oli, good morning. Faumuina le Alali Auvaa Malita, Papa o Alii Paulo Ioane ma Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga Upu Atua Tavaga ma Sunema, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Mati Malaga o Ma, Sua Pentito po o a mai oe le tama matua Sua, Le Musu Gauta Brown Matina, Lolo Mataua ma Pauliului ma Gafosefulu, Paliitele Moagu Tatia Puna Olotago ma le faletua Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa. E, ua so mai le kale se le koa kele kele o ko. Tuala tau uma le lua Alesio Mulipola Silia Laei o Kene ma le Lovi Bertus. Good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina. Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti. Koleti po o a mai lo soifua maloloina. Sione Haitang po o a mai oe. Tauetia Tauetia Taafuasua ma Roini. Good morning Roini. Amituanai fia ai le toa Tulifau ma Kika Vaiaoge. Good morning RJS, Stevie Upati, le Lomiga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiula me King le Aupepe, good morning. Falana Ipupu Panipasa Faapoi ma Faafu. Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililingi Faasalafa Tapua'i Kuka, ia aemaise foi le faletua ia Moana. Good morning Moana. Maumau Salafa ona sa'i tuufaanatu Eti Maulalo Praises Lagi Ayen, Selina Aling Nahio, Sala Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogo Lelei, Veronica A. Samiuk, Bertonia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaia Pelesauma, le fetalaiga i le Falefitu ia ifo i manu mai le lagi, Lapa Kolisi Leota, good morning ma le tausi, aemaise foi le faletua ia Faaumu ma Tali Elive ma le nofo a alo. Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu mai, le faletua ia Ianeta Motunuu, good morning Ianeta. Taua Fesili Amituanai ma Lisi, Tupuola Bernice Anau ma le faletua Levave ma Monica Bala Smith Afa Malau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Taulapapa Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana, Misa Laau ma Situila, P. Weaver, good morning. Robert Peterson, Dwayne So'oalo Tiatia, Faumuina Pouesi Tagilima ma Tania, Niu ma le Kaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Le Fauvao Tuua Gaseata ma le Faletua ia Lisa Sole ma Laban, Joseph Meafua Matina, Taateo Fatialofa, Unasa Vainalepa, Kay Jelson Kuka ma le Faletua Mainuu Mainuoti, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le Faletua Papa Sama, good morning. Le Auanae ma le Faletua ia Lina Tiuli, good morning. Leata Tavale Auelua, Vui Vauelese, pea foi le faletua ia Vaiauma Namulauulu ma le faletua i le afioga ia Tauaaletoa Pele Pesite Tamasone Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Taliaoa Puleloto Vaotuua Olomanu Usini ma le faletua Salapo Elifasa Sopi ma Faaiuga Poasa Magolua Maruta, ia aemaise si a matou Ekalesia Katoliko i Ruti Hiole, lau Afioga Sua Filikari ma Uliuli, Fetalaiga i le Falefitu ia Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, Fetalaiga i le Taulauniu ia Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Good morning. Le Afioga i le Sao ia Taumanupepe Sopo Tafea Maali'i Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki mafuta mai Melepone. Manuia lenei taeao i lau Afioga i le Sao ma le faletua. Ia, aemaise le fetalaiga ia Samau le Atigaga e ono Soli Tamalii Timani Samau my best. Aemaise le tausi aulelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Good morning Samau Manaia. Faamanuia tele le Atua i lenei taeao, tiute ma faiva. Faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. E a le maleifua mai o le matou autusitusi i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Faamalo lava le soifua maua ia te outou uma. E i ai nisi o nai aiga ua alafai mai foi i faanoanoaga i lenei taeao fou, ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti ua afea ai foi i latou. Tau ia ina ia agalelei le Atua, ia faamafanafanaina outou finagalo faavauvau ona o le toesea ai o e pele ma mamae ia te outou. Maua foi ni outou finagalo lelei, aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Le matou au tusitusi Eli Tau, good morning. Aemaise foi le faletua ia Filomena Mulipola mafuta mai i Melbourne. Malo le soifua maua Filomena. Elena Acosta, good morning Elena Acosta. Malo lava le soifua manuia. Ia, aemaise foi le mafuta mai o Reupena, le autupue Reupena Moa, ma, leai, o Ripa Arona Bridget, Ripa Arona Bridget, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Le afioga ia Tuifaasina Perkin Tauvao Hido mafuta mai i Utah i Amerika, good morning. Tavaipaka mafuta mai i Aukilani, good morning. St. Fred and Colette Janki, good morning. Doreen Misa mafuta mai Aukilani, malo le soifua manuia. Angela Masoe mafuta mai Melbourne, malo le soifua maua. Afa Lino, good morning Afa. Faafetai lava Afa, o le tatou vaa mulimuli lea ua tapena nei Afa, faamolemole faagata i le Aso Sa, ia ae viia le Atua. Faafetai le lagolagoina o lenei faamoemoe lulu a le HRPP. Seumalo Fereti Fuga, good morning, malo le soifua manuia ia te oe le tina matua, viia le Alii, mafuta mai i Alaska i Amerika. Manulele Green, good morning, malo le soifua manuia, ia aemaise foi le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moas, mafuta mai foi i lenei taeao. Manuia lou aso Gafo. Maumau Salafa, good morning, malo lava le soifua maua. Ia, o le matou tusitusi lea ua mafai ona mafuta mai, ae o le viiga lea o le Atua tatou felosipi faatasi ai lenei taeao fou, tapenaina i le Atua mo oe ma au. Iesu sa ia muamua, e sosoa. Ua 20 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia faamalo lava le faafogafoga mai i lenei itula o le taeao i le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise foi nisi faatoa taumafuta mai pei o Josa Leau mai Perth, good morning. Seuia Maseia, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Ia, ou te talitonu ua outou faafogafoga uma i le tatou faamasinoga i le aso ananafi. Ia, e i ai nisi o outou ua maua ia tala ia, mo le faamasinoga i le aso ananafi, e faamalo ai le faamalo atu ai le tapuai, malo le tatalo ia te outou matua matutua. Ia, ou te fiafia lava e toe tau faamatalatala atu ia te outou, lelei lava le tou faafogafoga mai ia ma tou silafia i lou lava leo ia i totonu lava o tatou paaga, aemaise lava i nai tama ma tina matutua, ia o e le fiafia e o agai i luga i mea ia o upega tafailagi. Aso ananafi, ia o lea sa amata ai le faamasinoga lea i le itula e 40 o Samoa, i le taimi Samoa. Ia, na lipotia mai e nai a tatou sui foi o lo o i ai i totonu o le tatou faamasinoga, ia, e le i uma le molimau e tasi. E le i uma le molimau e tasi, ia, amatalia ia le faamasinoga, ia, o le faamasinoga la, ia, o lo o faatautaia, pei lava la ua sasi ai au i, pei lava o Kalasa, o le faamasino lena la e feagai ma le faatautaia o le faamasinoga. Ia, na foi ua outou silafia, ia, o e o lo o molia, ia, o le afioga i le sui usufono ia Laauli, ia faapena foi ma le sui usufono ia Fepuleai, ia, ma le alii leoleo ia Lio Faataumata, ma le isi, ia, ma Samuelu faatasi ai ma Sivai. Ia, o latou na lea ua molia nei. Sa amata le faamasinoga i le tulai ai lea o le loia leoleo. Ia, loia leoleo, ia o ia lena o lea e feagai ma le tatou faamasinoga i le itu a leoleo. Ia, e lua ia keisi a le vaega le la, faamasino palagi avatu i Niu Sila, ia ma le faamasino e koikiki o le faamasino leai o loia, loia keisi avatu i Niu Sila, ia ma le loia sinia, tolu ai la ia lea o e o lo o tutū, ia faatasi ai foi ma nai tamalii Samoa la e tamaitai ma alo ma fanau Samoa loia la e tutū ai foi mo le la mo le vaega lea o lo o molia nei. Na muamua fai le folasaga a le loia a leoleo, manaia lava le lipotia mai le manaia o le folasaga a le loia a o le i faafofoga foi le faamasino aemaise foi loia o itu e lua ia i le faamasinoga i i molimau o le faamasinoga. Saunoa lea o le loia o le a leoleo faapea, o lenei mataupu ua tuuina mai i totonu o le faamasinoga, ona o lenei mataupu o lo o taumafai e faasese le amiotonu, upu lea faasese le amiotonu, ia ma ua tele ai foi ona afaina ai le soifua tauleleia o nisi o tamalii o lo o tuuaina i lenei mataupu. E le gata foi i lea, ia ae o le taumafai e faasese ma ia galuega a leoleo, ia ma taumamaina ai leoleo ma le latou galuega. O le mea lea ua tulai mai nei, pei ua amata ona le toe faatuatuaina pe talitonuina, le upu lea talitonuina, ua amata ona tau le talitonuina ia le galuega fai a leoleo. Ia outou silafia foi o leoleo ia o lo o latou feagai ma le puipuia ia o le filemu, puipuia o le mamalu o le atunuu e uiga i Tulafono. Pei la lea ua amata ona opuina ia galuega fai a leoleo, ia ona o le mataupu lava lenei i le taumafai e faasese le mataupu lenei. Lea la ua aumai ai le mataupu, e tele lava la le folasaga a le tamaitai loia. Ia ae pau na o nai mea itiiti lea ou te tago e tau faapupula atu le finagalo o le tamaitai loia ua mafua ai ona aumai le mataupu lenei. Ia ua le gata i le faaleagaina o suafa o nisi o le mamalu o le atunuu, ia a o faapena foi le tauleleia o galuega fai a leoleo e tusa ai ma le latou tautoga latou te puipuia le malu o Samoa. Ia, o le tele lava le folasaga fai mai i a tatou sui faatuatuaina, o le matua lelei lava o le folasaga tele umi, folasaga umi a le loia a tatou, a le loia a leoleo. Ia ona amata loa lea o le faamasinoga, amata loa lea o le faamasinoga i le molimau muamua lava, o le molimau lea a le Afioga i le Komesina o Leoleo, le fetalaiga ia Auapaau Logo, pei lava ona, ina, o Auapaau Logo, ia o ia lena o lo o, o le Komesina lena o Leoleo i Samoa, sa muamua lava fai lana, e oo mai la, e faauma la i le aso lenei, e le i uma. O le saunoaga la a le Auapaau faapea, o ia faatoa pale atu i totonu toa lua nei, lea la a 2 tausaga ma le 10, 2 tausaga ma le 10 masina lana auaunaga i totonu o le Ofisa o Leoleo. Ia, e taunuu atu la, ia e i ai le isi Komesina sa feagai ma le mataupu lea, ia a ua faataatia le mataupu ona sa fai suesuega, ia e le i maua lava se tasi. O le mataupu, ia na ua outou silafia uma, ia o le sa maliu ai, lavea ai ia se tasi alo o le tatou atunuu, ia ma maliu ai lava. O lea la sa fai suesuega i lena taimi e le Komesina sa i ai, ia peitai ane ua oo ifo i le taimi ua uma ai konekarate a Komesina ua le toe fia faafouina e le auvaega ia, aua na faamavae lava foi le Komesina ia ma lona silafia e maumau le taimi e apalai ai e le faafaigaluegaina e le Malo faailoga lanu ma le Malo faailoga tagata lea e i ai nei. Ia, lea la ua tulai mai ai lea o Lio, oi o Logo, ia tulou le suafa Auapaau. Ia, faateia mai le masina o Iuni 2021, sa faateia ai loa lea, leai o Me, masina o Me 2021, sa valaau atu ai lea o Faimata, o Fepuleai Faimata ia te ia, e faamolemole, e fia manao i se taavale foi lea rent, se rental, taavale foi lea lea e masani feoai ai tagata pe a o atu i inei i Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika e le mafai ona latou taavale i Samoa. Fai mai loa lea le Komesina, o le a le mea e fai i lena taavale? Ae fai mai, o lea ua i ai molimau maumaututu o le maliu o Ituau. Ae ou te le manao e faaaoga le taavale a le Malo, Ou te manao e faaaoga ia le taavale rental ou te alu ai e piki mai ai molimau. Ia ona ou te le manao e iloa e le Minisita o Leoleo, leaga o lo o i ai le aafiaga o se tasi o lona aiga i le mataupu lea o le maliu. Ia, oo i le isi le aso na sosoo ai, ia ona alu atu loa lea o Lio, oi o Fepuleai, ia mataulia foi Fepuleai o ia o le Minisita Lagolago o le Ofisa o Leoleo, a o le Minisita ia o Faualo Harry Schuster. Ia ona alu loa lea, vili atu loa lea o Fepuleai i le isi aso na sosoo ai, vili atu loa lea o Fepuleai fai atu ia te ia, ia Logo, ia Auapaau, le Komesina o Leoleo e manao i se kopi o le faila o le suesueina o le maliu o Tuuau. Fai atu loa lea o Komesina o Leoleo, Fepuleai, e le mafai ona avatu le kopi ia te oe, leaga e faasa le Tulafono, e le avea suesuega a leoleo i se tagata e le o ia o se leoleo. Ia, na gata ai lea i ina o lena aso, ae oo i le aso na sosoo ai, tu atu Fepuleai i le ofisa o Logo, o Logo Auapaau Logo. Ia, te iloa la tatou o ia Logo e faigofie ai ona malamalama. Ne i te i ua ou saga auapaau atu lava a o lea e sese le igoa matai, faamolemole faasao mai. Ia, tu atu loa lea i le ofisa o le Komesina o Leoleo o Logo. Ia, e alu atu la ia Fepuleai, a o la e i ai ma le loia a leoleo. Ona fautuaina loa lea e Fepuleai e loia a leoleo, e le mafai ona tuuina atu ia te oe faila, leaga e le o oe o se leoleo, e faasa i le Tulafono, ia, o galuega faaleoleo, ia ona alu ai lea o Fepuleai. Oo i le vaiaso na sosoo ai, ia, ae valaau mai loa ia Laauli, valaau mai loa, ia, a o le faamatalaga a Fepuleai sa fai ia Logo, o lea ua maua ia molimau maumaututu o le maliu o Tuuau, ae le manao ia molimau e talanoa i se leoleo, na o au lea e manao ai le molimau e talanoa mai i ai. Ia o tulaga na, o tala uma na a Fepuleai. Oo loa i le isi vaiaso na sosoo ai valaau mai loa lea o Laauli ia Logo e faamolemole pe mafai ona susu atu i lona ofisa. Ona alu loa lea o Logo na te le iloaina o le mataupu lea i le maliu la e valaau mai ai Laauli. Ae alu atu ia Logo i le ofisa o Laauli, o la e saofai mai ai le leoleo foi lea o Lio, Lio, o Lio, ai e le faaiu o Lio, Faataumalama or whoever. Ia, o na alu atu lea o Logo, ua alu atu lea o Logo ona e i ai i ina ia Lio Faataumalama. Ia, a o Lio, o la e galue i o i Poutasi, o i ina e galue ai Lio. Ona fesili lea o Logo, o a au mea ia e fai i i alii? Ae fai mai le tala a Lio, na valaau atu le toeaina lea ia te au ou te sau. Ia ona latou o loa lea i totonu ma Laauli ina ua sau Laauli tatala lona ofisa ma o ai loa i totonu. E le i leva ona i ai i totonu, ae alu atu foi ma le Minisita o Leoleo o Harry Schuster, ia sa valaau foi i ai Laauli. Ia, na latou faailoa mai loa lea o le mataupu a Laauli, o lea ua matou, ua ia matou ia molimau maumaututu o le mataupu, o le na molia, o le na soaina le tamaitiiti lea ma maliu ai. Ia, o lea ua fai mai molimau, o Lealailepule lea na maliu ai le tamaitiiti lea. Ia, o lea la ua matou tuuina lelei molimau i le faletalimalo i le nofoaga e sefe mai ai i le faletalimalo o le Monalisa. O i ina la o lea o lo o i ai molimau. Ia, ona faapea mai loa lea o le tala a Logo, ia, e tatau la ona aumai ia molimau e ave e suesue e leoleo. E le mafai ona matou faia se mea e aumai molimau e ave i o i leoleo e suesueina. Ae faapea le tala a le tali a Laauli, e leai, e fai loa moliaga o Lealailepule. O lea ua uma ona suesue e Lio Ma e na o lio lava ia leoleo e na te talitonuina e mafai ona ia faia le suesuega lea. Ia, toe tali foi la ia lea o Logo e le mafai. E aumai ia leoleo mai e le ua uma ona tofia ia Tupai. Ia o ia lena o lo o taitaia ia le ia o lo o taitaia ia le Matagaluega o Traffic po o Matagaluega o Taavale, ia ona o le maliu o le tamaitiiti sa maliu i le tulaga tau taavale. Ia, ae vaai atu lava latou, e le malie lava ia Laauli, e le finagalo, e le manao lava Laauli i tali ia e tali atu ai le Komesina o Leoleo. Ia, fai atu loa ma Harry Schuster, le Minisita o Leoleo, ia ua lelei. O le mataupu lea ua tulai mai, ia o au la ou te le auai i le mataupu lea, leaga e i ai ou aafiaga i le faipule lea ua outou talanoa mai ai. Ia ae faatonuina loa ia le Komesina o Leoleo ia Logo e avatu ia molimau ia e fai suesuega. Amata loa molimau nei e fai mai ai Laauli e fai suesuega, ia ma vaai se nofoaga lelei e leoleoina ai, e puipui ai molimau nei e leoleo. Ia o lea la na aveese atu ai lea o molimau mai le Mona Lisa, fai loa lea o le suesuega, uma ifo le suesuega, o le mea lava e tasi, valaau loa lea o Tupai ia Logo i le Komesina o Leoleo, Komesina, o le mea lava e tasi, o molimau fafau ia molimau nei ua aumai. Ia, fai mai loa lea o le tala, ia, fai la i molimau, toe o loa i lakou aiga na ua uma. O le aso la na sosoo ai, na o ai lea o Tupai, o le Komesina o Leoleo ia Logo, o le alii lea o Lio Faataumata ma le avetaavale, na o i o i le ofisa o Laauli, e tau ia Laauli, e le faaaogaina molimau, e le moni molimau, e matua pepelo lava o molimau sa fafau. Ae vaai atu latou, e le taliaina e Laauli, matua le fiafia lava Laauli i le latou savali. Fai mai loa ma le tala a Laauli i le Komesina o Leoleo, Komesina, o Samuelu, e ui o ia sa falepuipui, a o lea ua auala mai ai le finagalo o le Atua e faailoa mai ai, o le ala i le pule na lavea ai le tamaitiiti lea, na maliu ai le tamaitiiti lea. Tou faafofoga Samoa i le le fefefe o nei tagata e tau le suafa o le Atua i mea pepelo. Ia, o le a la pe a malie lau Afioga i le Komesina, ave, o e loka mai ia le ala i le pule, ma ave e tuu i se potu na o ia, ona avatu ai lea o Samuelu e fai le la finauga ma le ala i le pule, ae tou faalogologo po o ai e sao. Ua tou faafofoga outou i le mea sa fafau, loka, loka lava le ala i le pule. Aisea? Ia, o le faamatalaga lena, mai loa lea o leai, e le mafai ona matou faia lena mea, leaga matou te puipui i le aiatatau a tagata Samoa uma. Ae vaai atu e le talia lava e Laauli ia le talosaga a leoleo, ia ma le tala loa ave loa i ai ma le fautuaga Komesina o Leoleo, afai e te le taliaina le mea matou omai ai, e mafai la ona e tago oe e totogi sa oe lava suesuega faapitoa, ia ae mai fafo, a o matou, e leai ua uma le matou galuega. Ia ou te talitonu o le a faagata ai i i ia le tatou, leaga lea ua sau le tatou faimalu taeao, ae mo e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino i so o se maota, so o se laoa, so o se maota gasegase, ia tau ia ina ia agalelei le Atua ia te outou tama, tina, uso, tuagane aemaise nai fanau, lagomaluina e le Atua outou taotoga tiga i lenei taeao, aemaise foi le soifua matua o le mamalu o le atunuu i nai tama ma tina matutua. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua, foai pea le malosi ia te outou le pese lea. Tapenaina tatou engineer ia Michael, momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao. Ua tele ua fai mai, ua leai sou fiafia i ai. O Iesu e leai se tasi na vaai i ai. E o le tala fatu na o faalogo ai, o se mea moni ua faaalia mai. Lau Fealuai loa i le usalamo ma e toe fo'i mai. Lou uso e se i e vaai i le iuga ua oo mai, nei e tagi mai, a ua e tu mai. O mai, tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai, faamalolosi aua le faavaivai. Ua tauamataga taua ua oo mai, le mate laina i le fia aai. Oge faamai mafui e mafae le i masani ai. Faailoga na e te talitonu ai, ua e faitotoa lona toe afio mai. Liliu nei loa i le Atua Salamo ma e toe fo'i mai. Lou uso e se i e vaai i le iuga ua oo mai, nei ele ai i le lao ai. O mai, tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai, faamalolosi aua le faavaivai. Faamalolosi aua le faavaivai. Faamalolosi aua le faavaivai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai, faamalolosi aua le faavaivai. Ua tele e ua fai mai, ua leai sou fiafia i ai. O Iesu e leai se tasi na vaai i ai. Na o ni tala fatu na o faalogo ai, pe o se mea moni ua faaalia mai. Na ua iloa i le upu Salamo ma e toe fo'i mai. Lou uso e se i e vaai i le iuga ua oo mai, nei e tagi mai, a ua e tu mai. O mai, tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai, faamalolosi aua le faavaivai. O mai, tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai, faamalolosi aua le faavaivai. O mai, tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai, faamalolosi aua le faavaivai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai, faamalolosi aua le faavaivai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai, faamalolosi aua le faavaivai. Aua le faavaivai. Aua le faavaivai. Aua le faavaivai. Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, malo lava le faafogafoga mai i viiga o le Atua i lenei itula o le taeao. Ia, lea foi ua mafuta mai le tatou faimalu taeao lenei taeao, le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio. Malo le soifua manuia i lenei itula o le taeao Toleafoa. Ia malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ua tatou maua mai foi lenei taeao fiafia, ia aemaise foi le sa toesea foi e tusa foi ma tulaga le maalofia ai nuu. Ia, viia lava le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatulou atu foi le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga. Faafetai Iesu. Le agaga fiafia lea i nuu, malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Tatou tau faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa lenei taeao. Talitonu foi, ia, lea o le a tatou agai loa le tatou malu taeao. Sa ou taumafai e faamatala i le mamalu o si o tatou atunuu, ia, aemaise lava i nai tinā ma tamā matutua o le tatou lava ia polokalame o e fiafia e faafogafoga mai i le tatou polokalame, ia nisi o tulaga na oo i ai le faamasinoga tele lea e faagasolo nei Toleafoa, a ia manuia lava le malu taeao. Faafetai lava i nuu mo le avanoa e faataunuu ai foi se tasi foi vaega taua, ia aua foi le tatou sao i le folafolaina foi o le itu faaleagaga, ia aua lava le talaiga o le talalelei a Iesu Keriso, ia aemaise foi ia tatou tamā ma tinā matua, tapenaga o le tatou malaga sa. O le aso nei, le aso 27 i nuu, ia o le masina o Finale o Me 2025, faamau ai foi lenei malu faaleagaga, ia aua foi le tatou agai i luma. Lea ou te toe faafeiloai le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai le soifua maua ma le lagi mamaina, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Maua mai se mafaufauga faaleagaga i le Tusi e 2 Tesalonia, lona mataupu e 2, faitauina lona fuaiupu e 7 faamolemole Ainuu. Auā o lo o galue nei lava le mea lilo a le amioleaga, ae lilo ai na ona seia aveeseina le o faalavelave. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga i lenei taeao. I le tatou tusi faitau ua maua mai ai se mafaufauga faaleagaga tatou te faatofalaiga ai foi lenei taeao, ia aua foi se mafaufauga mo le lelei mo i tatou. Auā o lo o galue nei lava le mea lilo a le amioleaga, ae lilo ai na ona seia aveeseina le faalavelave. O le mea lena lea e tupu nei i le taimi lenei, o lo o galue le mea lilo a le amioleaga. Ae galo le amioleaga, e i ai le taimi e aveeseina ai. Lea la ua tatou vaavaai i mea o lo o tupu i lenei vaitaimi. Lea la e i ai nai manatu faapea, aisea ua tutupu ai nei mau mea leaga ma faufauga leaga ma taulamalama, aemaise ai le le mautonu o si o tatou atunuu i le faigamalo piopio ma le faigamalo faaalatua pei ona i ai nei le faigamalo, faigamalo o le soli faavae ma le soli tulafono o lo o vevesi ai tatou i le taimi nei. A tatou mafaufau i le taiala mo i tatou nei taeao fai mai, o lo o galue nei lava le mea lilo a le amioleaga. Ae i ai le taimi e aveeseina ai. Faamatalaga ua tau fetaui le tatou savaliga ma le ata o tulai mai ma mea o lo o tutupu mai. O le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili a Dr. Tuilaepa Sailele Maliegaoi faapea, faatoa tupu lea o se mea faapea i si o tatou atunuu, ua vaai ai si o tatou atunuu i le leaga. O mea nei, e ese le taua. Taua mo le tatou savaliga, a o le a foi se feau taua o lo o taumolimoli mai ai. Pei o tele o taimi e faatatalanoa ai le Afioga i le Taitai Sili, o le gagana lena. Faatoa tupu lea o se mea faapea. Totonu si o tatou atunuu, ua tatou vaai i le leaga. Aisea ua faataga ai le Atua ona tupu nei mea iā Samoa? O le soli faavae toe soli tulafono, aemaise faamasinoga ma faufauga leaga ma taupulepulega leaga. Aisea ua tutupu ai pe ua faataga i le Atua ona tutupu nei mea? Ia na o se fesili, na o se fesili faatupu manatu e aumai ai le feau taua mo i tatou tamā ma tinā. O nei mea uma ua tutupu mai si o tatou atunuu, ua tutupu ai pea le fesili, aisea ua tupu ai nei mea leaga i si o tatou atunuu? E te fiu e taumafai e aveese, e sau le fesili, aisea ua tupu ai? Tagata e malamalama le gagana Samoa e fesili pea, se a ea mea ua tutupu ai nei mea? Ia ou te iloa e tofu ai tatou ma le tali. E i ai foi le tali o lo o faapena ona i ai ia oe tama po o tinā, aemaise foi matou, aemaise foi le au faalogologo. E tofu ai tatou ma le tali. Ae aumaia se mafaufauga fusia i tatou i le mea o lo o tupu. E ui ai nei mea uma o lo o vevesi ai, o le mea moni lava e silafia e le Atua mea uma ua tutupu, ma e malamalama foi le Atua i mea o lo o i ai o tatou faalogona ma o tatou manatu. Maoae le Atua. Maoae le poto o le Atua. E mafai foi ona tatou faatuatuaina le Atua i mea ua tutupu. E tusa lava po o a ni o tatou lagona ma faafitauli, o a foi ni mea o lo o i ai tauiviga o lo o faia nei ma le fili ma le tiapolo o lo o siosiomia ai tatou i lona pogisa. O le fesili lava lea, o le a se mea e mafai ona tatou aoaoina mai i mea ua tutupu? O mea nei ua tutupu, e i ai lona taua. Muamua, o le mea muamua e mafai ona tatou aoaoina, e le i fuafuaina e le Atua se leaga. E le i faia e le Atua se leaga. O le Alii o ia o le Atua o le alofa. O ia o le alofa mutimutivale ma o le Atua o le agalelei, aemaise lava taimi, taimi faigata ma taimi leaga. Mea na muamua e tatau ona tatou manatuaina. Pei o se vaega muamua foi lena o le tatou faatofalaiga. E le i fuafuaina pe le i fuafuaina e le Atua se leaga. O le Atua, o le Atua o le alofa. O le Atua o le alofa mutimutivale ma le agalelei, aemaise lava taimi leaga. Mea muamua lena. Lea o lo o taua ma le Afioga Paia le Atua, o le e faia le agasala, o i le leaga lea. Aua ua agasala le tiapolo talu mai le amataga. Le tusi muamua na Ioane, lona mataupu e 3 lona fuaiupu e 8. O lo o faamanino mai ai le mau lea, o le e faia le agasala, o i le leaga lea, aua ua agasala le tiapolo talu mai le amataga. O le tiapolo o le amataga muamua lea o le leaga. Tele taumafa manaia lenei taeao mo i tatou. O le vaega e lua, o lo o i ai ni mea lilo e uiga i le leaga, o lo o faamatalaina mai le Afioga Paia a le Atua i le tusi lea na tatou faitauina nei i le 2 Tesalonia, lona mataupu e 2 le fuaiupu e 7. Auā o lo o galue nei lava le mea lilo a le amio leaga, ae lilo ai na ona seia e aveeseina le faalavelave. E le mafai ona tatou iloa mea uma e uiga i le leaga, ae e faaauau pea ma e le mafai ona faateaina. Sau lava, sau lava. Ae i ai le taimi e aveeseina ai. O le vaega e tolu, o mala, mea ia e tutupu. O mala e faaalia ai lo tatou manaomia le tasi i le tasi. Moni lelei, e tutupu loa mala nei, e manaomia loa le isi uso a tagata. O mala ma faigata o le avanoa lelei lea e fesootai ai le avega a le isi i le isi. E le mafai ona tatou uia na o i tatou lenei olaga. E moomia le fesoasoani. Ua folafola mai foi e le Atua e na te lē tuulafoaiina i tatou. Po a nai vevesi ma nei mea uma, e lē tuulafoaiina i tatou e le Atua. O se manatu e faamalosiau pea ia tatou i taimi e afaina ai tatou mea faapenei. E popole tele le Atua, ma e finagalo le Atua ia siosiomia i tatou e tagata e mafai ona faasoa mai ia i tatou i mea o lo o tutupu, ma faamalosiau mai ia i tatou. E i ai le leaga ma o faalavelave foi e tutupu soo, lea tatou te i ai. Aua ne i tatou faavaivai. Peitai, lea ua tau mai e le Afioga Paia le Atua, ua saunia e le Atua se vai fofo mo le leaga. Ai le taua o mea nei. E ui ina tumau pea le leaga, ae o le a iu lava i se aso. Nei mea uma, ma nei faufauga, ma nei mea leaga, ma nei mea faatiga ia i tatou. Mea faatiapolo, fai mai, e i ai le aso e iu ai. A tupu lenā mea o i latou o fanau a le Atua, po o tatou foi o fanau a le Atua, o lo o nuu, o le a mau faatasi ma ia e faavavau e aunoa ma se leaga. O le taunuuga lenā. Ma e lata ma tinā, o le taunuuga lenā le tatou finauga. O a nei mea uma e faatigā mai ai tatou, ia, nei taeao, ua aoaoina i tatou i le, ia tupu pea lenā manatu. Ia avea i tatou ma fanau o le Atua o lona nuu, tatou te mau faatasi ma ia i le ola e faavavau e aunoa ma se leaga. Le toe i ai ni loimata, le toe i ai ni faalavelave, leai foi se amio le tonu. Tama, ia o le tatou faasoa lenā, i lenei taeao, tatou loto tetele, o a uma nei mea tutupu, tatou te manumalo pe ai tatou le Atua. Faamanuia le Atua i lana upu lenei taeao, faapena ona faamanuiaina tonu o loto ma finagalo, aemaise foi uso ma tuafafine e fiafia tatou te faasoa faatasi. E aoga lava ia vaega o le faamalosiau ma lenei taeao ia tatou loto tele. E i ai le taimi aveesea e le Atua le leaga, ae tuu mai le laolao lelei mo i tatou. Faafetai Nuu mo le avanoa. Malo, tai lau afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao i lenei taeao. Tau ia ina ia faamanuia pea le Atua maua lou malosi, aua le tapenaina o le tatou malu taeao. Tai foi le upu a le Alii, e saga fesoasoani mai pea ia i tatou o e fiafia e fai le leaga, ia faasalamo ia, aua soia ia le faia oe ma a upega a le Satani. O Satani e ana mea na e le o le Atua. Fai la e te fia manao e fai pea le leaga, lona uiga, o na lava e te auauna ma e nofo pologa ia Satani ma lona mana. Ia ae faaaoga oe mo le Alii, e alu e talai le mea moni ma le faamaoni. Ia o le a le mea ua oo i ai le leaga? Ia lea ua mataga, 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 mataga lava. Ia ae o le viiga lea o le Atua, salani ai lana Afioga Paia. O te lagona mai le taele o lou fatu, Ni leo o musumusu mai ia te au, Ni upu o te le malamalama ai, Mauiga loloto ua faanenefu mai. Valaau mai o te soso atu, Ma ia ou lafoina mea uma. Valaau mai pea o te savali, A o lafo ia tau le afiafi. Ona o tuua i lea lou vaa, au mou soo. U te iloa i oʻu manatunatuga, pe a e faato mai timuga, paʻi malu mai oʻu aso uma, faafiafia mai pe a o manua. Ma u te toe fia loa tasi lava, ma mautinoa i oʻu mafaufauga, o te talitonu i uaga malu, pe a o savali i le vao matu. Ona o toʻoa i lalo o vaa, ma upega fagota i le matafaga. Tuutuu lou loto i le loloto, Iesu e toe fai tasi au mo soo. Pule lou loto o te filifili ai, a o tuʻina naua faalavelave mai. Fia avea ita ma matagi olo, pe mapuitiga ai o te saoloto. Ma o te fia mafaufau tasi, a o faifai mai le lalolagi. Oh, si mea e tasi o te toe ole atu. Lou alii e faaoga atu au. O manuga e foe i vasa, o Iesu na te tautaina. Tuutuu lou loto i le loloto, faatamatane matoa lou loto. Ona o toʻoa i lalo o vaa, ma upega fagota i le matafaga. Tuutuu lou loto i le loloto, Iesu e toe fai tasi au mo soo. Iesu e toe fai tasi au mo soo. Iesu e toe fai tasi au mo soo. Ua sau au 3 minute, ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, malo lava le faafogafoga mai nisi o le mamalu o le atunuu. Ia, faafetai foi ia te outou lea mafuta matu i le tatou fonotaga. Ia, viia lava le Atua. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le ataaatanoa le Tedsa Crichton. Malo soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le onosai ataaatanoa le Tedsa. Ia, talofa ataaatanoa le Tedsa. Atanoa? Atanoa? Ia, ua lagona mai. I le uluga. Ia, na ua i ai, ia malo le soifua manuia i lau Afioga i le Ataatanoa le Tessa Crichton. Atanoa? Ataatanoa? Atanoa Tessa? Ia, se i koe, se i tau fesootai atu le Ataatanoa Tessa. Talofa Ataatanoa? Atanoa? I, o lea ke lagoga aku oe ae ke le lagoga mai au. Ah. Ia, saunoa mai loa, lea ua uma ona faafeiloai atu. Ia, ua lelei. Saunoa mai loa Ataatanoa Tessa. Ia. Malo le soifua. Soifua ma le lagi e i lenei taeao i lau Afioga a Toleafoa ma lau Afioga Nuuu, pena foi ona ou faatalofa atu i le mamalu tele o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi o lo o mafai ona e maua mai ai faasalalauga a le Maota o Samoa, viiga o le Atua i lenei foi taeao. Malo lava le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga Toleafoa aemaise foi le mamalu o le tatou atunuu. Malo, malo foi le soifua ma le lagi e mama Ataatanoa Tessa. Ia ua leva ona tau faafesootai atu le tatou, ia ae Hello. Ia, Ataatanoa, ua maua mai? Tau faaletonu lava le nuu le. Talofa Ataatanoa. Ia, a o tau faaleleia atua le fesootaiga ma le Ataatanoa le Tessa, ia e momoli atu faafetai tele ia i latou ua totogi mai latou pepa i lenei taeao. Ia, o pepa fou, o pepa fou e le o pepa tuai. Ia, a o se vaega sia na ave latou pepa, ia o lea lava e faatali. Ia, ae faafetai tele lava i le tina matua ia Lesina Leavai, ia lea foi ua tauaao mai i nisi foi pepa se tolu, ia, mo le tatou vaalele mulimuli. Faafetai tele ia te oe tinā. Ia, lea ua uma ona text atu au pepa 158661, 158670, ma le 164651 seia oo i le 164660, 162681 seia oo i le 162690. Faafetai tele tinā Lesina le agalelei i lenei faamoemoe. Faapena foi ia faiva o manaia. Faafetai lava faiva o manaia, ia a o e faafogafoga mai faiva, o le 165591 lau pepa o lau tusi, seia oo lava i le 165600. Ia o lau pepa na e tasi e oo i le 10, 165591 seia oo lava i le 165600, ae o le numera o lau tusi faiva o manaia o le 2235. E faapena foi ia Tufue Fepuleai, Tufue Fepuleai, ia, e lua ana tusi lea ua uma ona totogi mai, o lau tusi muamua Tufue, 2057 le numera o le tusi, a o lau pepa o le tusi, e 10 lau pepa, lau pepa muamua, 163811, seia oo i le 163820. O lau tusi lona lua Tufue Fepuleai, 1541. O le lau pepa muamua o le tusi 1541, o le 158651, 158652, 158653, seia oo lava i le 158660. Ia, o tusi na a outou ia ua uma ona totogi mai i lenei taeao, faafetai tele lava le agalelei i tatou lulu. Ia, lea foi ua text mai ia Toa ma Florina mai i Brisbane. Ia, Toa ma Florina, ia o lea o le a i ai se taimi ona ou faia lea o lua pepa, ia ma fofogaina atu foi i le aso a taeao. Ia, tasi la le pepa Toa ma Florina lea ua totogi mai. Ia, o le numera o le lua tusi Toa ma Florina, o le 1736, 1736, ae o le numera muamua o lau tusi, 160 601, 160 602, 160 603, seia oo lava i le 160 610. Ia, o numera na o le tusi lea ua uma ona totogi mai ia Toa ma Florina, faafetai mai Brisbane, faafetai lava lagolago. Ataata noa le tesa. Talofa ataata noa le tesa. Talofa ia ataata noa le tesa, ia o loo taumafai mai lava ia ata. Ata noa. Ia o lea ua faafofoga mai o paaga a tinā ma tamā matutua, ia o lea ua ua tau mai, ia o lea ua taape ia le tatou Palemene. Talofa ataata noa le tesa. Ata noa. Ia o lea ua maua mai ia le faamatalaga, ia o lea ua se i taumafai atu la i lau telefoni pe maua atu ai le ataata noa. O lea ua maua mai ia le faamatalaga mai le tatou fonotaga a le Palemene lenei taeao, ia o lea ua faataape e le tatou Palemene e le pasia ia le Tala o le Tupe. O lea ua tuufaatasi ia le 19 a Laauli ma le tatou 18, ia ona maua ai loa laia le fuainumera ua le mafai ona pasia ai le Tala o le Tupe. Ia tasi le tatou sui sa agai palota agai ia Fiame, ia na o le tatou sui faagutugutunua lava lea o Maulolo Tavita. Lea la na agai palota ia Fiame, ia lea na maua ai 16 a Fiame i le tatou 30 ma ona tupu faatasi tatou ma Laauli, ia o lea ua malo ai ia le le taliaina, le pasia o le Tala o le Tupe. Ia faafefea ona pasia le Tala o le Tupe ke le faaletonu. Ia ua leva na pesepese mai ia le tatou polofesa o le tofa manino, ae o le fomai o le tamaoaiga. E leai se isi polofesa o le tofa manino i Samoa, e na o Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele lava le polofesa o le tofa manino o Samoa. Ua leva la na pese mai le polofesa e le, e le o sao faiga o Tala o le Tupe, e le o lelei le pasia. Ia, talofa ataata noa le tesa. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga Ainuu, faapena foi lau Afioga Toleafoa, aemaise le paia maualuga i lo tatou atunuu o tama ma tina, ia o lo o tapuaia pea faiva o le Maota o Samoa, viiga o le Atua i lenei taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua ataata noa le tesa. O lea ou te akaaka aamu i le telefoni fou a Toleafoa pei ua ka vaai i le tele o le Tusi Paia lea ou te faitauina. A o lea a vili atu ai lau Afioga i le telesa e le maua. Ia lea ua avatu lava si au tamai menti maua lelei oe. Ia, na tatanoa, ia, tatou omai se patipati e viia ai le Alii i lenei taeao. Ua leva tele ona tatou mafuta ma nei faaletonu e tulai mai i lenei faigamalo ataatanoa le tesa. Sa tatou pepese mai lava i le 2021 ina ua faatoa tulai mai lenei faigamalo, o le faigamalo soli faavae, soli tulafono, ua malepe ai mea uma a le atunuu i le faigamalo lea. Ia, ua leva foi ona fautuaina e le Afioga i le Taitai Sili ia le Fiame e tusa ai ma ana Tamaitai Palemia e tusa ai ma ana faatalatalanoaga i luga o le tatou alaata. Ia, ua leva na uma na ave i ai lana fautuaga, faamavae, e lelei lou faamavae, e te faamavae mamalu. Ia, aua lea na te silafia, e le pasia le Tala o le Tupe. Ia, lea la ua le taliaina le fautuaga a le Afioga i le Taitai Sili, ia, lea la ua tulai mai ai le tulaga lea ua oo mai i lenei taeao. O la sa faapea lava ia le faigamalo lea, ai a toe o atu le HRPP e toe opogi mea, ataatanoa le tesa. Ia, e leai, o le HRPP lava ia le Afioga i le Taitai Sili ma le Sui Taitai, faipule o le HRPP, ia seivagana ai le tatou faipule e tasi e le, o latou ia e moni ma le faamaoni tulai fai le mea sao mo Samoa. Atanoa ma Toleafoa? Moi lelei, moi lelei lava lau saunoaga i lau afioga ae nuu i lenei foi taeao a faafogafoga foi le mamalu o le tatou atunuu i le tulaga lava lena lea o lo o i ai. Leai ma se mea o koe lelei, pei vaeane foi ia le faafofogaaga a le tatou atunuu. E le o koe lelei lava ni mea, aua e aua lea na ua fai mai o latou o le faatuatua i le Atua, ua nei la, ua a le ua oo i ai le faatuatua i le Atua, a. Ia la ua tofu lava tagata ia, ave siaga mea ma aluaga ia ia, e le mafaufau mai i le atunuu. E o le mea tonu lava lena lea tatou te iloa, tatou iloa foi, e le manuia foi ni mea e fai. E le manuia foi ni mea e fai. Ia, ona o le tulaga, tulaga foi lea e faamaualuga, faamaualuga foi lele i le, ia, lea, na ou nofonofo lava ma ou faalogologo i le polokalame ai foi a, ai foi a Laauli ma Pio, a. O le matua tele lava foi o nei mau mea e a foi e, so, o le tama lea o Laauli, a, i lau tilotilo atu i ai, a, na o le faavevesi lava le mea lea e fai i nei totonu o le tatou atunuu, a. La e manatu na ia e maua, na te faavevesia le atunuu, na maua ai loa sona ai ma toe foi ai i le Malo, a. Ia ai la ua loa i ai, ia tatou talosia ia i le faamasinoga po o afea e alu, po o le a le mea o le a faaiua i ai e afioga i alii faamasino, a. Ae le o se tulaga lelei lea e tatau ona tulai mai ni taitai o le tatou atunuu, aua a na nofo lelei, fai faalelei le atunuu pei ona sa fia tausaga o tulai mai ai le afioga ia Tuilaepa ma lana faigamalo, e faapenei lava o lelei lava, ia a o le faalavelave, ua matua ese lava le mea lea ua i ai. Ua manatu lava Laauli ia, ua matua iloa uma e ia mea uma. Malie lava. Ia, ae, ia, e le, o le tulaga lena o lo o i ai lau Afioga ae nu tulaga lena. E vaai lava ma le faanoanoa i le mea lea ua oo nei i ai. Lea ua oo nei i ai le faigamalo a Samoa. Ae tatou talosia ia, tatou onosai ia i le faiga palota, ia po o fea le mea o le a tulai mai ai le finagalo o le atunuu. Malo, ou te iloa le, ou te iloa le, ua le pasia le faitauina muamua o le Tala o le Tupe. Ia, ou te le iloa la i ai, aua ou te le iloa pe toe... Ei, lau fataape. Tusa i le toe... Ia, ok. Na fai mai e loa fataape, ou te le o malamalama tele la po o le a le tulaga aua e le i lauga faamavae ia sui faipule fina le i o latou itumalo i le tusa foi ma tulaga sa i ai. Ae ou te le o malamalama tele la i ai se i maua foi pe a uma le tatou polokalame ona fesootai lea le Failautusi o le Vaega Faaupufai ia maua foi le avanoa e toe fofoga i taeao. Ua alofa mai e alofa taape, ia, ou te le malamalama la po o le a le isi laasaga la i ai. Pau le mea fina le taua fina le i ai o le tulaga lea le mea lea le faamasinoga i le aso ananafi. Lea foi lea na ou faalogo faamatalaina e Ainuu ia tulaga foi sa tupu i le aso ananafi. Te iloa foi lea ua nofoilo foi le faafofogaaga o le mamalu o le tatou atunuu, aemaise foi tama ma tina e fina le le maua le avanoa e faalogologo ai i tulaga nei. Ia, lea ua uma ona faamatala atu e tamaitai ia Ainuu ia tulaga uma lava. Le koe kiki lava uma foa. Ua kiki lava uma. Ia manaia faauma e faafofoga atu le nai toeaiina ma loomatutua e le o mauina, ia ona avatu lea o se manatu faatauvaa Ainuu ma le faaaloalo. Ia, malo tele Atanoa ma Toleafoa, talitonu o le a le afaina Atanoa, ia ae se i tau faauma atu le tala. Ia, manaia lena, talanoa ia. Uma nei ia le taumafaiga e faamatala ia tala a le Ia, ua, ua uma loa le mataupu, ua uma loa suesuega e le pasi, e le faamaonia ia loi, ia molimau na tapenaina e Laauli ma Fepuleai, e le pasia. Ona o loa, o le isi loa vaiaso na sosoo ai, a aso na sosoo ai, ia ona o loa laia lea o Fepuleai, oi ona o loa lea o, o le, o, ia, latou uma na, o, leai, o leoleo, na o loa lea o Lio, o le, o le Komesina o Leoleo, ia faapena foi ma le avetaavale, ia ma Tupai Company, o Saipani, Tupai Saipani, ia o latou na sa o i le ofisa o Laauli i Tuanaimato ma faamatala i ai, e le, e le, e le taliaina molimau sa tou aumaia, e pepelo molimau, o molimau faufau. Vaai atu lava i le le fiafia o Laauli, faapea mai loa lea ma le tala a Laauli, ia, e tatau ona a pe a tou o e ave ia loka atu le alaalepule, loka atu le alaalepule ia ma tuu i totonu o le potu, o se potu na o ia, ona avatu ai lea ma Samuelu e fai le la finauga ma le alaalepule, ae faalogologo outou po o ai e sao. Ia, ona fai atu lea o le Komesina o Leoleo, e le mafai ona fai lena tulaga. E o leoleo latou te puipuia aia tatau a tagata Samoa uma i lalo o le Tulafono. E vaai atu lava, e le fiafia lava ia le alii ia Lealailepule, a oi ia le afioga i le alii faipule ia Laauli. Ia o lea la na toe ave loa lea i ai e le Komesina o le isi fautuaga, o le fautuaga, afai e le faamalieina oe i le matou suesuega, e mafai la ona e tago oe ia e fai sau suesuega i tua, totogi ni tagata faapitoa e o mai tua latou te suesueina lau mataupu mau molimau, a o leoleo, ia ua uma le faamata, ua uma galuega a leoleo e le faamaonia molimau o molimau fafao. Pe a mai la ia Me ma, ma Iuni, mai la Me ma Iuni na tupu ai mea ia i le 2021. Ae tapena loa leoleo mo le faiga palota foi lea lea na tulai mai ia Setema i palota laiti, Setema 2021 lava. A ua tei ai loa ia ia le afioga i le Faamasino, a, i le Komesina o Leoleo, o ia sa i atunuu i fafo mo fonotaga faamalo. A ua te i le tilotilo atu, ua faa-interview mai Sam, faatalanoa mai ia Samuelu i luga o le, o le alaleo a le tautai ae. Ia, sa fesili loa lea o le, po o ai, ia, ma faapea loa lea o le tala a le, a le, a le, a le Komesina o Leoleo, mai lava i lena taimi i 2021 ia Setema na faatalanoa mai ai ia, ia Samuelu i luga o le polokalame lea a le tautai ae se i oo mai i le aso nei, aso la lea ananafi, e le mafai ona aveesea i lou mafaufau upu sa tautala mai ai Samuelu i luga o le a o faafofoga le lalolagi, ua faaleaga lona, lona igoa ma le, ma le, ma le faia o lana galuega. Le gata foi lea, ia ua faaleaga atu ai ma leoleo, ia ma faaleaga ai ma la igoa ma le afioga i le alii faipule ia Lealailepule o laua o tagata aiaisa. Ia, o le tala la na, ia faapea mai loa lea ma le faamasinoga, a, ma le faamasino, O ai sa faatautaia ia le polokalame lea, ia tau atu loa lea o le suafa o, o Asiata a Vaoliko, Asiata Pio Vaoliko, a, Pio Vaoliko, faapea mai loa ma le faamasino, sa e matamata la i le, i le video lea, fai atu, i le polokalame, atu loa, na ou matamata, fai mai loa lea o le, o le Komesina, na ou matamata mai lava i le amataga o le talanoaga a Samuelu seia oo i lona faaiuga. Fai mai, talosagaina loa lea o le tā o video, a, le tā o le video. Ae faapea mai loa lea ma le faamatalaga ia o le Faamasino, ia, talu ai ona o lea ua tatou i ai i malologa, ia o le a tatou malolo, ia, tatou foi atu loa lea i le malologa i le 30 minute. E tolu la video sa tā i le aso ananafi. O le video muamua, o le video o le taupulepulega. Ia, o le video lava lea sa pue lava i se vaega sia na fai latou taupulepulega e aoao ai latou tala e fai. Aua la le aso o le faamasinoga, o le tasi lena video. Ma le isi la, ma le video la lea a le tautai ae, ia lea na ta i totonu matau, e pei lava e itula ma le 25 minute le tele o le video. Ia ma le isi la video, lea e maua ai le ata o le alii lea leoleo lea o Lio faatau, mataulia foi lea ua faiaina mai i le faamasinoga ma leoleo lea ua le toe leoleo. Video la na e tolu sa ta ananafi, le lipoti mai la le tatou tusitala faatuatuaina mai Samoa, e fa itula sa latou i ai i totonu i le malulu o le ea malulu, ia ma le vaai atu ia Fepuleai ma Laauli ma, ia, na o le solo le afu, solo ua feme'i solo, ua solo le afu ina ua kilokilo i video nei, ese mai ai i le, ia, na, ia, o le faamatalaga lena Toleafoa, ia aemaise foi le faafofoga mai o le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise foi lau faafofogaaga ataatanoa, ia na uma loa lea o video, Ia ona ta ona uma ua ta le 5 i le aso ananafi, i lea la e toe amata nei, e faauma ai la nei le molimau a le taitai leoleo, o ia, ia, Komesina o Leoleo, ma lou faaaloalo. Malo, malo faafetai. Tai ai nuu, Toleafoa sau noi. Ia, faafetai lava. Ou te iloa, o lea ua manino ia lea mataupu, lea foi ua i luga o upega tafailagi le faamatalaina o le aso ananafi. A o le mea e i ai ia tatou, ia, mau mai pea le toovae, tatou onosai. E moi lava fina le mea ua faamatalaina, ia ae le o le iuga lena o le faamasinoga. O lea ua faamatala le molimau a le Afioga i le Komesina o Leoleo, ia, o lea ua tatou faalogologo i lana molimau, e pei ona saunoa Ainuu, ia le tulaga o lo o i ai le lipoti lea na faamatalaina i le aso ananafi, ia ua fofola uma le, tusa le mea lea tau ua fofola le fala, mea tonu lava la lea, mea tonu lava lea tama ma tina, ua fofola le fala a le Afioga i le Komesina o Leoleo a le Malo Tutoatasi o Samoa. Ma le Faamasinoga. Fofola le fala ma Faamasino. Mea leaga o kou se Mataulia o le polokalame foi lea tatou te faalogologo ai, ua fofola le ie afu, ia, a o le mea tonu lava lea, tau o le fofola o le fala. Lea uiga, e le o i ai se taufaaleaga, a ua fofola i luma o le tamaitai faamasino ia le tulaga atoa o le mataupu. I le faapuupuuga lena mo le faamatalaina Ainuu, o mea uma lava ia na amata mai o faufauga na amata mai ia Fepuleai. E le gata o Fepuleai ia o ia na amataina mai ai le faufauga lea, e sau loa le faafetoai faafesootai le leoleo, na omia se taavale pei ona faamatalaina Ainuu. Ia, lea e faamanatu mai e James H. Bernard. Malo lava James, faatoa toe vaai atu foi lea ia oe. O le 2023. Ia, na la, 2023 e le o le 2021. Ia, lea la ua taunuu mai nei, ia na amata loa le fetaui loa ma le molimau a Tauofe, talia foi le molimau a Tauofe lea na taua tonu ai lava tulaga lea, le taavale na alu atu ai le i le afina le le afioga i le alii faipule foi ia Fepuleai. Ia, o le taavale la lea, e i ai uma lava molimau. O le mea lea e fai ai lau faamatalaga, sosoo mai loa la ia le taumafaiga a Laauli, ia, e suesue le mataupu. Ia, o lea la e fai la sina eseesega o le faamatalaga a Laauli i luga o le media ma le faamatalaga lea na faamatalaga e Logo. Ia, o lea la e i ai nai tamai eseesega. Ia, ae ui i lea, o lea ua fofola le fala a le Afioga i le Komesina o Faiga o Leoleo. Ia, lea le i uma ona fofola le fala e toe faaauau nei le fofolaga o le fala. A fofola atu lava le fala ua atoa ai totonu o le fale faamasino, ia ua le aoga atoa isi mea na totoe. Lona uiga, ua le aoga foi le fofola o le iafu ia, ua le mea la lea, tatou, ia tatou onosai, ma tatou ave pea le faamalo i le Afioga i le Komesina, aua foi le pitolaau o le mamalu o le Malo, ia, aemaise latou o lo o tu mo le filemu o le atunuu. Ia, e le i oo i le taimi e fina le suesue foi ia le fofola o le ie ia, aua o lea ua fofola le, lea ua fofola le fala. Ia la tatou vaai ai nei mo le mea o lea ua i luma le Faamasinoga mataupu nei tama ma tina, e leai ma se mea e sao. E oo i se fasi upu po o se fasi laasaga lava o nei finauga, o le a maua. O le mea sili ona taua, ia lea ua matamata le tamaitai faamasino, ia po o le faamasinoga foi, ua matamata le video lea na avatu e le tautai ae. O le mea sili ona faafetai ai Nuu, e le o taga lava se video o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Aisea? Leaga e le faamasinoina video o tatou. O video o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e le faamasinoina. O lena lava e sasao lava e le pipio. A o video ia, e o pipio, o lea la avatu e faasao i luma o le faamasinoga latou video. Ia, o lea fai mai ia Seumalo Fereti Fuga, ua fofola le ie koga a le Komesina. Leai la, o te, o te, o te, o te faamalulu atu ina, ua fofola le ie sinasina. O lea la ua taatia le mataupu. Mo le, mo le, se manatu la faatauvaa i le mataupu, o i lea na faatali ai le atunuu. Ioe. E i ai tagata o la e aafia, e le i toe tuua se avanoa leaga te i ua toe tolo le faamasinoga. Ae vaai atatanoa le tele o tagata ia aafia i totonu i totonu o le faamasinoga lea, i le taupolepolega lea. E le na o Laauli, e le na o Fepuleai, E le na o latou e i ai tagata i totonu. Talu ai O te faafetai i le Atua ua fai le faamasinoga a Talanoa Tesama i Nuu. Ioe, fetaui tonu lava le faia o le faamasinoga lea ma le faataape o le Palemene. Fetaui lelei. O le mea la lea ou te fai atu nei i le taimi lenei, i le faamasinoga lea i le taimi lenei, pei lava e kasi lava e lasi, kasi lava le molimau a le Afioga i le Komesina, fofola le ie sinasina, ia po o le fala a le atunuu. Tulou lava. Ia, po o le ie toga foi pei ona saunoa le tina matua ia Fono. Ua fofola nei mea ia e tolu. Ua silasila ma le ie afu. Ua le aoga le mea ua, ua malamalama Samoa i le folasaga a le Afioga i le Komesina ananafi. Ia, o lea la la faaauau nei. O le isi mea matautia lava i le mea lenei, e le gata ia i latou o lo o aafia, ou te talitonu, e leai se mea o le a umi ai le faamasinoga pe a fofola loa le afu a Fepuleai. A uma ona fofola le afu a Fepuleai, ia ona fofola lea o le kinikaga a Samuelu. A uma ona fofola le kinikaga a Samuelu, ia ona vaai loa lea mo mea o afi mea figale, o mo pepa iila figale, e sau ai le e sau uma i ai si au vaega na i tua, fofola mai latou pepa iila. Ae a Laauli? O Laauli, o ia e mulimuli ai. Fofola loa le lauulu. E te le faapena i le afioga i le sui usufono. Talu ai ona o lea e faafofoga le atunuu, e i ai le special e ave i le susuga ia Laauli. E sao la lea Tastavale, lona uiga la o le a o e pulou le iafu. Uma ona fofola fala. E i ai le o mea lana o le taua tulaga na, leaga e i ai fala e aumai ua susu. E i ai foi ie afu ua aumai ua susu. O te musu la e tautala i le mea lea e te lua finau mai ma Talanoa Tesa. Lea ou te manao au ia, e fofola le fala, ia lea la ua fai mai ia le tina matua i le polokalame, fofola le ietoga le, a lea fai atu Toleafoa, ua fofola le, le ie sinasina a le Tolesina. Ia, e fai mai ia Toleafoa Esera Taumalefau, po o afea la e fofola ai le napikini o Lise. Ia, lea fai mai le auga faapae ia Paula Banks, fofola le ie solosolo a Laauli. Ia, lea fai mai ia Tuifasiga, ngā la ua fofola, fofola le fale i mea o amio, i mea le lelei. Faafetai tele fofola le latou fala o le fouvale. Ia na o mea leaga lava mai ngā Mai tagata. kele ia, ia tele ia. Lea fai mai Au vale au sage, fofola loa lau salako. Ia, pe ia la e manaia la lea. E ko te fale anga lau whamakalaga le kau whai te mama tina. Nā ngo whai aku, fofola le fala o le komisina. Nā la ua tilotilo ma le ie afu. Pei foliga mai ua folo ma le atunuu i le fofola o le fala o le komisina. Leai, sao la ia Acosta, ia Elena Acosta. O loa e o le wheelbarrow. Le aso o ai finagalo ataata noa te sa. Ia sei o Liana Sailele fai mai fofola le kauvela a Laauli. Ia le avasa ma se fa ma se fa Scott mai fofola loa le lau kamu. Le aso o ai finagalo ataata noa. Manaia le faalogologo lea ua le faalogologo i le tatou fagogo lea ua alu ua Ia se faitau ia Mau au te manatu. Pei o le tulaga na i ai i le aso ananafi ma talia foi tatou. Ia ua leva ona tatou faatali i le faamasinoga nei, ua leva foi ona fia tele faamatalaga e fia fai i le faamasinoga nei. Ia e le mafai ona tatou laasia vaega e le i faamatalaina e le Komesina. A lea ua faamatala atu le tulaga lena, ia tatou malamalama ai. Lea e le i faia le afina le molimau a le afina lea tamaitai o Mona Lisa, le i faia foi le molimau a le afioga i le ia Lealailepule, ia po o le fetalaiga. O le aso la taeao, ia, e pei la e manaia ia le mea lea e fai mai Papa Sama, fola loa le kapolegi. Ua la o le kapolegi e tele, na na uma lava taaiai uma. Malo Papa. A fola le kapolegi, lona uiga o le a fai le fusuaga. mea lea papa, e leai, e le fuafuaga mea ia e fai. E folafola le fala a le atunuu. Lona uiga la, o le fala o le a feagai ia ma pepelo o le faleie, le faleie la lea e sau ai Sama. O le aso o nei la lea e faauma ai le molimau a le Afioga i le Komesina o Leoleo Toleafoa ma Ataatanoa. Na soo loa lea ma le molimau a le tamaitai lea ia, o ai foi? Mona Lisa. Ia Mona Lisa. Leai, e uma loa le molimau a, ia, ua galo la ia au po o ai e lona lua. Ia, e molimau ia e tolu ia soo, molimau lava a leoleo. Ia, o le isi molimau, e uma loa molimau Mona Lisa, soo loa ma le molimau a Tupai. Ia, o lou au ia tauiloa i ai ataatanoa Tesa. Lona uiga e le iloa pe uma loa molimau a leoleo faapea mai loa le faamasino, ia ua maua le iuga o le mataupu. A o lea e le i alu atu le 77, 80, 88 ia molimau ia na taua mai. Na o se amataga lea a talatalanoa Tesa. A le mea lea e tatau ona tatou vaai ai, e pei lava e lua kesi a le itu le la, pe lua latou kesi lea mai, ia ma le isi ma le isi loia maualuga foi ia pei e tolu ai. Ia ua tutupu uma nei mea uma Toleafoa, o le faufau leaga. Ana leai le faufau leaga, se manu e leai lava ni nei mea e tutupu. Atonu mai lava o le malepe mai lava le latou FAST, a o la o le a o filemu e fai le palota e leai ni mea faapea Toleafoa. E leai se mea e tupu fua ai nuu. O le faufauga lea, a o le iuga o le faufauga lea, leaga lea e fia iloa e le atunuu, po o ai na maliu ai ituau. Malie lava. Mea la lea e, po o fea lava e feagai ai e faasolo o tatou mafaufauga, tasi lava le auga e, po o fea e fetaloloai ai manatu o le atunuu, tasi lava le auga o ai na maliu ai ituau. Malie lava. O le faufauga lea e fai, lea e fai nei le faamasinoga, o i e maua ai le tagata na maliu ai tuaau. Malie lava. Ua leva tele ona tuaia ia le afioga i le failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia po o le fetalaiga ia Lealailepule, leva na tuuaiga mai le 4 tausaga, tulai mai le auvaega lea, o tuuai pea, tuuai pea, tuuai pea. A o le agaga faafetai i le Atua, o le lava anosoia o le failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, le susuga ia Lealailepule, le lava onosaia o ia ma si ona toalua ma si ana fanau ma si ona aiga i le umi tele o tuaia. Leaga taua lena o le faamasinoga lea e fai nei, e fia iloa i le faufauga lea, a fai nei la, aua o le molimau lea e aumai e latou, o Samuelu, o le latou molimau lena, o a uma mea e auga lava o Samuelu. Lea la ua suesue nei, lea la ua fai nei le, le talia e Laauli, ina ua o atu le latou vaega i leoleo, le talia e leoleo, e pepelo le molimau a Samuelu. Lea la ua oo ai loa na alu Samuelu i luga o le media, faataape atu loa, lea ua vevesi ai loa le tatou atunuu. Le vevesiga la le atunuu, ua atili ai ona matua faaleagaina Lealailepule ma lona aiga. Malie lava. Lalau Lealailepule i ia goa, ua oo ai mea e le tatau ona oo i le atunuu, ua lalau ai. Ia, a o lea ua faafogafoga mai. O le a la pe a faapea o oe se faamasino a atatanoa, ae se vaai se tagata ua ola fua a ua oti. E ola fua Lealailepule, ua fasioki e tagata nei. Fasioki faafefea? Fasioki o latou tala ua fai. E ola fua lenei tamalii. O le a la se faaiuga o faamasinoga o le lalolagi i fai mataupu faapenei, se tagata ua ola fua ua oti ona o oe ma sou mea na fai. Lea la ua vaai nei, lea la e faatalitali, o le mea moi lava le mea lea na fai e Samuelu. Ia, pei ona fai atu, e tatau lava ona solo atoa. Ia, e tagata, e le o le oti le tino, e ola fua ia le faipule, lea foi na saunoa ai foi le afioga i le Komesina o Leoleo, i le mau pea lona ulu mai le taimi na folafola ai e Samuelu i luga o le lalau ai le ai aisa ma le ai a foi na le a le afioga i le Komesina ma le afioga ma le afioga lea la e mau ai mafaufauga nei, lea la e tatou te vaavaai po o fea o le a iu ai. Ia, e aoga mo le faiga palota ataatanoa le Tesa. Lea ua toe faataape nei mo le faiga palota, ia mo toe fai le faiga palota. Ia, lea ua silasila le atunuu pe tou te mananao ni tagata amio leaga, a tagata tala pepelo, tagata faufau leaga ataatanoa. Oi, mo lelei lava lau saunoaga ae nuu aua lea foi sa ou makamaka ai foi lele le faasalalauga mai ia Laauli agapō. Faapea, o le tamalii lea o Laauli, e leai lava ma sana salamoa e tasi o i ai, talu mai ana mau pepelo ia sa lau i le tatou atunuu. Malie la. Pai o le tau pepelo, tau pepelo i totonu o le Palemene. A o ana mau pepelo ia e a foi e fai i totonu o le atunuu. Ia, ua tele o tatou tagata ua foi ua seesee ai. Ua seesee ai ma le manatu e tautala i le sao le tagata nei o Laauli. A o lea tatou te iloa, e leai, e le tautala Laauli ia i se mea sao. Na o mea pepelo lava ma mea fafau e manao lava Laauli e malo ai ana ia. Ia tatou faatalitali la i ai. O le a le faaiuga o le faamasinoga o le a i ai. Aua o le mea lea ou te vaai atu nei i ai, na o le pau lava lea o le mea, ina o le lelei lava ma le sao o lana molimau lea e fai, ma ana faamatalaga ia e fai. A o lea tatou te iloa uma, e le sao. E le sao ai. O le tulaga pena lea talanoa, leaga lea ua fai suesuega. A lea ua fai suesuega fina le e le oo tele ai tatou, leaga lea ua fai suesuega aua e le suesue foi Laauli ma le latou vaega, aua lea e aumai le latou kesi, o le latou manatu la i ai fina le e taugata, aua na ona tau oo se faamatalaga ia malamalama le atunuu. E le taugofie mea nei o kesi ia talanoa Tesa. E faitau miliona le tupe e alu. Malie lava. 2 miliona, 3 miliona, a lea ua lata mai le faiga palota. O lea ua tatou vaavaai i le vaai mamao i fuafuaga mamao a le Atua. O lea na tatou faalogo nei i le saunoaga Maulolo i totonu o le Palemene. Le faiga palota, le pasiaina o le Tala o le Tupe, o lea ua talai mai le 1.8 miliona lana itumalo. Lona uiga, na faamoemoe uma tagata nei i le tupe. O lea na ua tatou oo mai nei i le faiga palota lea ua tea atu, o le tupe foi lava. Malie lava. O lea ua maliu ituau. E faamalulu atu talanoa se i toe foi lava i le mataupu lea ia malamalama lelei le mataupu lea. Ou te le manao leaga o lea ua nofoilo le atunuu i le mea ua tupu. Ua tatou iloa Laauli pepelo. Ae avatu pea se faamatalaga aua le faailoilo atu o le mea lea e tupu nei. Ua tuaia le Lealailepule. E ola fua lenei nei tamalii, ua faasioki e tagata nei i o latou faamatalaga tuaia o oe na maliu ai. O le fesili la Samoa, a mai nei le iuga o le faamasinoga e le o Lealailepule, o le fesili la, o ai la na maliu e ituau? O ai la na maliu e ituau? O le tagata lea na maliu e ituau, lea mafua atu i totonu o le faufauga lea na fai nei. Malie la. Aisea, leaga la e iloa e latou le tagata na maliu ai ituau. Lona uiga, e toe foi lava le mataupu ia i latou na faia le faufauga. O i foi ia, e suesue le amiotonu a le Atua ia i latou. O lea e fai le faamasinoga, e pepelo mea ia na fai mai le vaega lea. A maea le iuga lea, ae le faamaoniina molimau a Samuelu e pepelo, ia, ua kilia le Lealailepule, kilia. O le fesili la, o ai la na maliu ai ituau? Mea tonu lava na lea e faatali ai tatou. E mataulia foi, na maliu tonu lava ituau i le taimi na fai ai le celebration vaega lea, ua alu atu Ponifasio i o ia latou. Maua lea o le latou numera, 26, ae taofi loa e le Faamasino Sili le nofoa Alii ma le Manu. Maua ai loa la ia lea ua le fetaui loa numera, lea na fosi ai lona o i totonu, lea ua faamaonia, e le 26 tou te o i totonu, e 27 faamolemole. E le i atoa foi lona uiga, na soli foi e outou le faavae i le tou o i totonu, e le i atoa le numera e usu ai le fono a le atunuu. Lea la ua pine i le tala a Toleafoa lea e fai atu. Le po tonu lava lea na maliu ai ituau, lea la ua tatou vaai, lea la toe fai faiga palota. O le taimi tonu e fai le faiga palota, toe maua ai foi le tagata na maliu ai ituau. Malie la. Lona uiga, e fa lelei lava tausaga na tumalo mai le vaega lea, maliu ai lenei alo o le atunuu, autafa le mea na fai ai le latou fiafia, e toe faaalia foi lava i le mea lava lea e tasi a talanoa te sa. O lea la na sau ai le manatu lea ia tatou, a uma le faamasinoga lea, kilia le Lealailepule, ona ala ia lea, ona tatou vaai loa po o ai na oti ai le ia Fina Ituau. Lona uiga, ua toe faafoi le agaga o le Alii i le mea na maliu ai Ituau. Malie la. O i le mea lea na maliu ai Ituau, o na na i ai le tagata lea na maliu ai Ituau. O lea la e sau ia le molimau a Samuelu, O lea e avatu le molimau a leoleo ma le toatele, e le talitonuina Samuelu. O le talitonuina Samuelu, e le i ai foi Samuelu i le mea na fai le faamoemoe, o le tala lea. Lea la e fai le finauga i le taimi lenei. Lea la tatou te faatalitali se i uma molimau. A uma loa molimau, toe mai sao ai le Atua. Lea foi le tala foi lea i nuu, o le mea na etoeto ai le toto foi na le a, e uli, e toe etoeto ai foi. O le mea lava na maliu ai, o na lava e toe foi ai le mataupu. Lona uiga, e toe foi ai le mataupu i le mea na maliu ai tuaau. Malie lava. Ia, mea na Samoa. E ta te le faapea fai atu tatou e vavalo tatou. Tatou e fai tatou mafaufau. Le ala ua amata le mataupu. Fiu e faasolo mai fea ia Samoa le mataupu. Ua toe foi le mataupu, toe foi sao le mea na maliu e tuaau. Ma o na e maua le tagata na maliu. O ai le na i ai na? O ai na i ai na? O le fasa. O ai la le fasa na i ai? Na i uma latou sui. Na i uma latou. Ia, o le tagata na fiafia le pōna. Ia, o le tala atu o le Atua, vai po e ata muamua, o ai tangi mulimuli. Malie la. Ia, tala atu na ma le tatou mataupu. Atanoa pe te fia saunoa i le tatou mataupu lea. Faaauau pea, faaauau pea le saunoaga a Nuu. Ioe. Ia, o lea ua lamalama faaiu foi ia le tatou talatalanoaga Ataatanoa Tesa. Malie. Ou te le iloa pe na e silasila i le fonotaga nei i le taeao. Ia, lea lava e lipotia mai ia le fonotaga, ia o lea faapea mai ia Andrew Alii, ia ua taape, ua no more fono, o lea ua taape, ia ae faatali le taimi e aumai ai e Fiame le aso e fai ai ia le, i le masina e fai ai le faiga palota lea Ataatanoa Tesa. Manaia foi lena tulaga. Le isi mea fina lea Ataatanoa. Faapea lata mafaufau, e se a mea ua gaugau ai ia nei tagata o fepuleai e alu e fai lenei mea. A, po, pe se a ua naunau ai e fai lenei mea. A o le faatauvaa ai o le mea. A, ae, ae iloa lava e oe ia, kakia pea le mea e i ai lava le laolao e maua ai le tagata na maliu ai tua. A. Te iloa foi Toleafoa o lea na saunoa na aumai le tala a tatou molimau lea sa i ai o a faapea mai le saunoaga Fepuleai, a lea na fai mai ai i luga i le tatou molimau, faapea mai le saunoaga Fepuleai ina ua alu atu i o i Siumu e aumai ia Samuelu, a, kele le tatou manuia mai ia Laauli pe a oo ina pa le mea lea. Tala na Fepuleai sa fai i o i Siumu. Ia, o le mea lea ou te mafaufau ai au, o tagata nei finale matua tele le aafiaga o le mea. E le uma lou mafaufau i lenei mataupu. Ou te iloa faatoa maua lau, fai o le le mapu o le Komesina i lona mafaufau, ua le mapu foi lou mafaufau i lenei mataupu, leaga o se mataupu e tele sona aoga mo le lumanai. O se mea e tele sona aoga, o se mea ua matua galulu ai ma malepe ai le tatou atunuu, le soliga o le Faavae, ia ma le tuuaiga lea na fai. Ia o le fesili tele lava lena ma le mea lena na ala ona ou tapuai i le faamasinoga lea. A uma le faamasinoga lea, pau lava le mea lea e fia iloa, pe faamaonia pe le faamaonia. Ae a sau le mea e le faamaonia e pepelo le molimau a Samuelu, ona uma loa le vaega lena, toe foi le mataupu i o i Vaitele i le mea na maliu ai Tuau. Te silafia oe Ataatanoa Tesa? E i ai ia le fasi fuaiupu mai totonu o le Tusi Paia faapea, a tutupu mea faapea, ia faaeaea i luga ulu, a, faaeaea i luga ulu. Ia, talu mai lava na tupu mea nei mai le 2021, finau lava le Afioga i le Taitai Sili e soli faavae, aemaise foi le tatou polokalame Ataatanoa. Soli faavae, soli tulafono, matuai faaleaga tatou. A o lea a la lea ua fua mai mea ia Ataatanoa Tesa. E le tupu fua mea fai mai ai ia pese a le lamosa. Ia viia le Atua. Faafetai i Lona alofa i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le tatou polokalame ma i latou uma o e sa finauina ma lagolagoina le amiotonu e faia i totonu o le tatou atunuu. Ataatanoa. Malie, ia, malo, malo. Faafetai lava Ainuu i le tulaga lea aua lea ua lea ua manino mai lava i le tatou tilotilo ma le tatou faalogologo i le i tulaga o le mea lea ua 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 oo nei i ai le faamasinoga lea, ia ma le tulaga foi le i le toe oo ai le tatou atunuu i le faiga palota, aua o le mea lena ua tatau ona ua tatau ona i ai, aua ua o le o le o le tele lava o taimi, o le tele foi o le tau faasese lea o lo o fai nei e Laauli, a. tele lea e taulamua ai le faipule lea. Ua pau lava le mea lea sa ta manao ai, alu loa lava i le faiga palota. E tatau ona alu i le faiga palota se i toe saili mai e se tatou faigamalo e taitaia le tatou atunuu. Ua tele le faaletonu lea o lo o tulai mai, ia ae tatou talosia pea i le alofa o le Atua ia fesoasoani mai ina ia taitaiina lava ia le tatou atunuu i le mea e tatau ona i ai ma lona faavae e pei ona na faataatia mai o tatou matua e pei ua fai ua faailagi ia le folauga. Tulaga na lea tatou te manao ai, tatou alu loa i le faiga palota, ina ia vave ai ona ia vave ai ona faamaape atu nei faaletonu o lo o i ai. Aua o le mea lava lea e i ai, fai lava foi, fai foi anapo, fai foi anapo e a foi e Laauli lenei foi se pepelo. O le pepelo a faatatanua, e faigofie lava le tatou talanoaga i lenei aso. Mea muamua lava, o le faufauga lea na fai, lea e faatali le atunuu, e tatau ona vave ona maua le iuga o le faamasinoga lea. Ona sosoo lele ma le faamasinoga lea, o ai na maliu ai ituau. Malie lava. Aua leaga lea e omai latou ma le latou auala lea ua fai le faufauga, o Lealailepule na maliu ai ituau i le latou auala lena lea e omai latou lea e fai nei le faamasinoga. Lea la e tetee tatou, e leai, e pepelo. Lea la e i ai tatou molimau, e 88 tatou molimau e pepelo. Lea la e faasolo. Lea la ua tasi le tatou molimau ae vaai atu ua malepe le faleie. E tasi le molimau ae malepe le faleie. Ae la na tasi le molimau. Lea la alu le molimau a le leoleo lea na suesuea le mataupu. Ia, lea la alu foi ma le isi foi leoleo. Ia, lona uiga e tolu molimau, ua malepe le fala o le vaega le la. Tusa ua masaesae le latou ie afu ananafi. Lona uiga la ua tau mai o tau sue mai kinitaga e tau nonofo mai ai, ua masaesae le ie afu ananafi, ina ua fofola le fala a leoleo. O le mea lea e toe fai atu ai le faamatalaga ina ia mamao tele le tatou o i tua, tatou o lava i mea lea e lata mai. Lea la tatou te faatalitali i lenei vaiaso, faagasolo ai le faamasinoga lea. A uma le faamasinoga lea, po o le a le iuga, a sau le iuga e finale e pepelo Samuelu, lona uiga e le o le ala na tupu ai le faalavelave lea, ia ona foi atu loa lea i isi tatou molimau, o ai na maliu ai ia Tuau. Vaai la le faigofie o le mataupu. A tatou foi atu loa i ina o ai na maliu ai Tuau, ia la ua i ai molimau. Lea la ua i ai molimau i lena mataupu. Lona uiga, e le gata ua masaesae le le latou ie afu. Ia o ke mea atu, e iu anga faakelisini le latou ie afu ma mu ai. Ma mu ai le latou ie afu. Talu ai le mea nei o le pepelo. Ua uma ona susu le fala ia. O lea la na fai atu lau faamatalaga, leaga lea la uma le taimi. O lea la ua lea la ua taatia ai le mataupu i le taimi lenei. Toe pau lava le mea lea i nei, toe o le mu o le iafu. A mu la le iafu, o fea la la tapa ai? Ua tapa la o le kinitaga. Afai la ae uma le faamasinoga lea, o le isi la faamasinoga e sosoo, o ai na maliu ai Tuau. O le mau a le vaega lea, lea ua faaleagaina, o le a toe sue loa o ai tonu lava na maliu ai Tuau. Ia, a maua loa le tagata na maliu ai Tuau, ia, o na foi o le iuga lena o le palota. Afai na maliu Tuau na omai i totonu le vaega lea, o le maliu lava o Tuau e toe ave ai le vaega lea i fafo. Ia, pei o le mea lena e tau faapuupuu atu ai, aua aua lava ne i o tatou popole. Lea ua tatou taunuu i le latalata i le taunuuga o le tatou finauga. O lea la fai le palota. Ae a maua ifo le tali o le mataupu lea, o latou lea na maliu ai Tuau, po o se isi o latou, o ai la e toe fia palota ai? O ai e toe fia palota i ni tagata fasi o tagata? O le mea sao lava lena. Mea la lena, tatou o fiafia. O lea la ua le pasia le Tala o le Tupe, ia lea ua toe faalelei foi Fiame ma le Fofoga Fetalai. Lona uiga, ua toe foi lava le faleie i o. Ua toe potopoto uma le vaega o le faleie. Ua aumai le isi vaega o le faleie, e toe foi i tua e fai le palota. E sao lava a talanoa ma Toleafoa, o le faleie e le se fale mautu. E fai fai ia se tala i lalo. Ia koe. O le faleie, faatautala foi lena le le foi lena le le alapi. faatala le tala le alapi, fai mai, le a foi le igoa e tutu atu lava le ulu o le, le ulu o le kamela, tutu atu le ulu o le kamela, ia la ua malepe le fale i le faiga. Na amata le mea. Kusa ua le saofai i totonu le kamela o le faleie ua malepe. O le mea sao lava ia. Ua alu atu le kamela i totonu, ua lapoa ake le kamela, ua pasa ai, ua manogi leaga le faleie, ua taape le faleie. O le mea la ua tupu i le taimi nei, ia, tatou onosai. Ia, o au matua fiafia i le faamasinoga lea e alu nei. A maea le faamasinoga nei, ona tatou foi atu lea i le faamasinoga lona lua, o ai na maliu Ituau. Ia, lona uiga la, e sue mai le tagata na maliu Ituau i totonu o le faleie. I totonu o le faleie e sue mai le tagata na maliu ai Ituau. O lea la e, a e fika la i le molimau ia e vaai atu po o ai na maliu ai Ituau, ia o la e i totonu o le faleie le tagata e sue mai ai le na maliu ai Ituau. E le faapea na maliu Ituau i totonu o le faleie ae sue mai Petesa. E leai, e leai faamolemole. E fai lava sina mamao tele mai o. O le tagata lea e, ia ua le tupu foi nale, la e na faifeau ai totonu o le tagata lea na maliu ai. La i totonu ai le lio lea. Mea la lea Samoa, faapuupuu le mataupu, faafaigofie mo le tapuaiga, a maea le faamasinoga lea, afai e le faamaonia le mau o le vaega lea pepelo Samuelu, lona uiga, ia ua see atu loa le mataupu po o ai na maliu ai Ituau. Ia, faigofie le tagata na iloa na maliu ai Ituau. O le tagata na faufaua le mea nei, ia, na, se isi o latou. Afai la o le aufaufau nei, ia, piki foi oe po o ai o le aufaufau ia e na maliu ai Ituau. Ia, pei o le tala atu lena ma le Malo, Atalanoa, ia, avatu ia le avanoa e te saunoa mai pe i se isi mea e te fia saunoa i ai, ia, ua ta foi le taimi e alu ai Toleafoa e faigaluega. Ia, ae tatou tapuai ia le faamasinoga i lenei foi aso. O lona uiga lea e vaai atu lava, e aso lava ma le, e aso lava ma le molimau. E le se le puna, e le se le puna o le aso lava ma le molimau. O le aso lava ma le molimau. E mau lava, e mau atu le aso. Ia, malo faafetai lava Ainuu, faafetai mo le avanoa, faafetai foi lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi o le faafogafoga mai o le tatou atunuu ma le tapuaiga i lenei foi taeao. Ia, ua pau na o se taumafaiga foi aua foi le faamoemoe o lenei aso ma le polokalame, ia ma le matou talitonuga a mautu, ia faapena ona manuia fuafuaga uma lava a le tatou atunuu i Niu Sila, Ausetalia, o Amerika, ia ma nisi vaega o lenei lalolagi o lo o maua mai ai le tatou polokalame, ia faapena ona faamanuia le Atua i le tapuaiga a le tatou atunuu i lenei foi aso, ona tatou toe feiloai foi lea i le aso a taeao pe a avatu i ai le soifua ma le ola o le tatou atunuu. Ae faapena foi ia manuia foi fuafuaga a lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Ainuu i lenei taeao, ia manuia lava fuafuaga o lenei aso. Faasoifua ia. Pena foi lau Afioga i le ataatānoa Tessa Crichton, malo lava faafetai lou mafuta mai. Sa ou fia maua lava oe i le vaiaso na tea nei ta te talanoa. Ia le faalavelave ua alu le toeaina lea ma ave le uaea e mafai ai ona koneki atu lau telefoni i le, ia na alu ai lea o lou siufofoga i luga o le TV. Na alu ai lea o le tatou TV i luga, faafofoga mai ai ia Samoa i lou siufofoga. Ia ae manuia foi lenei aso ataatānoa Tessa. Ia tatou feiloai ia, ia ae tatou feiloai i le aso a taeao, ia ae faasoifua ia mo lenei taimi. Fai mai logo afamasaga. Ia, soifua ataatānoa Tessa, fai mai logo afamasaga. Faamolemole e 76 logo uiga, ia pei e sao ia afamasaga. Pe e 76, aua e lea na tatou taofi i le amataga 88. Ia mai ia, so se mea lava afamasaga 76 88, o le mea lava e tasi. Lea fai mai le manatu manaia le manatu o si matuasega lea Ainuu. Fai mai lana manatu a simple the best, 685, fofola le fala i se oli. Ia lelei. Faafetai tele Malo, lava. ia e toe faamanatu atu foi tatou lulu. Ia, lea ua tou faafofoga mai, ia o lea ua taape ia le fono, ua taape le Palemene, ua le o toe i ai se Palemene i lenei taimi. Ia lona uiga, ia ua tatau foi ia na tatou toe sui foi le tatou alafua tatou te talanoa ai i luga o le tatou alaata, ia tatou te tau faamalosi mo le tatou palota, faiga palota, e manaomia foi e si tatou vaega le HRPP lau fesoasoani e ala i le seleni. Ia, o le avanoa lelei lea mo le tatou lulu, toe pau nei o le vaiaso o le tatou lulu, ia ona sei loa lea i le vaiaso fou i le aso Faraile, ia maua ai lena seleni tele, le gata e totogi ai le tatou tatou loia, tatou kesi lea mo le ave, mo le faasaoina o le saini a le Fofoga Fetalai, ia ae o le fesoasoani foi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Sui Taitai, ia ma le Vaega Faaupufai mo le tatou faiga palota lea ua lumanai nei. Momoli atu ai le faafetai tele lava ia te outou ua uma ona totogi mai a outou pepa lulu. Outou, ia, lea ua ou faamatala atu e 100 tatou pepa ia e faatalia le totogiina mai. Tele le tatou vaa lea, lea ua tuufaatasi tatou vaa e lua. Vaa lea na tatau ona alu i le Aso Sa, ia lea la o le a alu faatasi, lona uiga e tatau ona tele se tupe e alu ma le vaa lea, ia aua lea ua faauma ai i i tatou, ia ae momoli atu lava le faafetai ia te outou uma. Talitonu foi ua le o toe faigofie nei vaitau, ia faafetai lava ia te outou lea e mafai ona faatau tou pepa taitasi, ia o lau lava na lagolago i le tatou HRPP, ia e le e ala lava i lau tusi e tasi, lua, tolu, o a lava tusi e te mafaia. Faafetai tele lava i nai tinā matutua, nai tamā matutua, ia o le toatele lava o latou, ia ua penisiona, ia a o lea lava e agalelei mai lava e ala i lenei faamoemoe, pei foi o le tinā matua ia Lesina Leavai, ia o le faaono lea, ua iva, o le faavalu lea ona afio o le Afioga i le tinā matua i le tatou vaalele lea e fesoasoani ai agai i Samoa i tatou Vaega Faaupufai. Viia lava le Atua ona o outou, faamanuia atu e le Atua ia tupe ua faagaogao ona o le tou agalelei lava ia Samoa. O nei mea uma e le foaia mo se tagata, foai mo le finauina o le faavae o si o tatou atunuu, ina ia foi pea Samoa e mulimulitai le faavae na tapenaina e matua ua lagomau mai tiasa, ia aemaise o le ola i luga o le Tulafono. Ona manuia ai loa lea o se faigamalo. Ia, faafetai tele lava ia te outou, tai tou agalelei, faafetai foi faalagolago mai lenei polokalame o le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Matthew Isaako, ia o le Pay ID o le 0447 262 375, 0447 262 375. Ia o le taimi lava e tuu mai ai i totonu lau tupe i totonu o le tatou Pay ID lena, ia ona ou tapenaina loa lea o lau tusi, pei foi o si vaega toatolu ia ua aumai, ia ma lau atu loa numera, ia faafetai lava. Toleafoa, se mea e te fia saunoa i ai? Leai, fai atu ia Matthew ua toatele lava, a faapea e vili mai e le mafai ona tali atu Toleafoa la e faigaluega, ia tuu mai pea le sina ka mai message la fina le faamole Toleafoa vili mai pe a maua, ia o toe vili atu ai leaga o le tele o telefoni, ia o tagata tau faasese ai no. A manaia fina le a vili mai le talia atu e Toleafoa le tusi lea e te vili atu lava i le isi faletonu po o luga o le Facebook, a le numera lena o le 0447 262 375, ia e aumai ai lau tupe i le Pay ID lena, ia na aumai lava ia tusi ai ma lou suafa i le, na aumai le ave sao lava i ma lau atu loa e le toe tele ni aso o totoe mo le tatou faamulimuli lea la alu ma le faaolavelave. Malo faafetai. Ia tatou tatalo pea mo le tatou faamasinoga o lo o faagasolo nei. Mea foi ua i ai lenei vaitau, ua faigofie lava ona faapio mea saosao. Ia, ae tatou tuuina pea i le Atua. Ia, o tatou o le atunuu e faavae i le Atua. Lona uiga, e tatau ona matatau uma tagata i le Atua. Ia, ae paga foi lea, e i ai lava tagata e le migao i le Atua, e le mafaufau e ala i le faaaogaina o le Suafa o le Atua, ae faaaoga i pepelo ma pepelo. Ia, tatou tatalo pea mo le faamasinoga o lo o faagasolo nei, ia maua pea le onosai ma ia finauina le amiotonu i totonu o le faamasinoga. Ia faamanuia le Atua i le matou autusitusi i luga o api o foliga, faafetai tele lava i si ou uso lea ia Vi, malo lava Vi, alofa atu foi i si toeaina ia Lauano. Faafetai foi i le matou autusitusi i luga o le api o foliga faapea foi i luga o le YouTube, faamanuia lava le Atua ia te outou, o e o lo o feagai ma galuega i lenei taeao, ia aemaise foi o le faatapena mo le sifi aoauli ma le sifi po, ia maua pea le tou malosi mai le Atua, ia aua le galulue ai, maua ai le tamaoaiga mo nai aiga, ia, ma fesoasoani foi i tatou, ia tatou uma lava, ma alofa i le ua manaomia le fesoasoani. Faamanuia foi le Atua i le au ave pasi ma le au ave loli, le au ave Uber, taxi, o feofeoai o le mamalu o le atunuu e femolimolitai fanau i aoaoga aemaise foi o galuega ma faatau ma i latou e momoli atu i a latou togafitiga i falemai, ia faamanuia tele le Atua ia te outou, puipui mai faalavelave ono tutupu faafuasei i luga o le ala. Ia malutia foi outou i Lona agalelei, aemaise lava le ave pasi a le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau fetalaiga Gafo, Pula Saluatele Moss, ia maua lou malosi aua le femolimolitai o mamalu o le atunuu, ia mautinoa foi ia o lo o i ou aao, ia aemaise foi outou ave pasi uma o lo o outou aao ia soifua le mamalu o le atunuu. Le au ave faamanuia foi le Atua i si au uo lea ia Faatili Faatili, ia o lea o le a tapone le tatou lulu, ia faamanatu atu tatou pepa. Ia manuia le Atua Faatili i au galuega i luga o le alatele, ia aemaise le tatou ave upa lea ia Olomanu Usini Olomanu, ia kele age o pasese kele ai tatou tupe. Aemaise foi Faleauto, Faitaumatau Taulagi Johnson, faamanuia le Atua ma outou uma, aemaise foi lo Seumanutafa Loretta Tuigamala, lea e maua lana galuega foi lea e mo le tamaiti aoga. Uso, vaai pe maua atu ai sou avanoa e ta te o ai. Ia faamanuia tele le Atua i lenei taeao. Tapuaiga a faafeagaiga ma faletua i luga i totonu o maota ma laoa, aemaise foi le ao sinasina o si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua. Manuia lava lenei aso i le tou tapuaiga. Tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i le tatou polokalame masani. A i ai foi se sala le gagana i lenei taeao, ia sala ia i vala e pei o lea tala, ae ma faalagolago i lau tofa faatupu ma lau tofa faatamalii, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, faasoifua ia mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Mai aso mai, ia fina fina.